Nigo litukulia lero bubweni bwa busabwa nyarakoba buguchakirwa ase nyagitari ya Liokindo ijue gotoka ime ye wodi ya bakimonge bunge ya Mwachoge burabu ase banyakoba bakuria irabuna nigo bubweni oburachikonekirwa ase amatuko atano na male bosio nigo amanta bange banyakoba bwesokia nakoringambuye mono ase ngencho yomurubuli uyu bantu mbale basinyuru kogenda nyagitari kwancha mocha ama nyingine ase ngencho yobolemeru bwechibesa tokararanga lero nere biya toche tolete medical camp yokurwalia abantu baito bosa batali wakani kubasa chinde chonsi ase kepindi kya matukata nare bosyo ikono torega igase wodi yabo Kimonge amagenderera muimwe binyoro ime nekera abantu baito babwata afierengia naende boigo abantu aba batabwatisha nko babale bakonyora ko ba registered na ase ngenje medical camp goro kyore ne nyagitari nere na willingness yokonya abantu ase Liokindo na beyond Liokindo kebwate keregento keli ambulance gotwara ntobwate oxygen ntobwate keregento paka malioga everything paka machine chonzi njiri chire malia igo toise konyora na emergency igo tole very much prepared and we can assist na ende ase liarero ni chinga kichito chakoba e ambulance ye ngebe komonyoke binyolebi echigo flash out. There is critical illnesses chira chifaite chigo sokigwa tomanya ngambara bitokubike clinic mbara bitoko lenta aturwali kusutuire bosongo turwali nyagitari yaitu tonya tengambi yamono ya tokonyire butami ngo jatire matukaba ngo yasire gotokonya ngo toyera maliogo twairwa maliogo na ento semeti kwa maliogo amange mono ayacha siritukulia lero baigobera ibi nyagitari twatebire ngambi yamana ase nje twanse ko le change ase Liokindo yaite nyagitari twakane iri murayo ito undabumbi yamono ase nginjo kwaro kiri nyagitari ito bana ngo kinere nyariko bageke kokonya abantu ba Liokindo nabo twatangasire tubuye twikirega gatokonyu nabo turi na marwera tuchandita amaisa tuchandira abantu twale maire